West Karbi Anglong Driver Association first birth anniversary katalon pon. Methang adim si kachelang ahem dokok aphi ta emergency akeso Dillai Dispensary along keso langledet. Ronghang Rongbong Rong Arak along Karbi Recho Longsing Ronghang ningkan isi kechok apharman karcho pon. West Karbi Anglong Hamren Krongsopi along first birth anniversary ajaimek kedeng pon along kedo-an association pen chetongdunsi mei ardi pidun. Lasonsi mei along cheparai pon ateng ke kedo-an driver atum seta driving license dopet nangji lapen otlangno asai tame klem ponpedet nangji puta cheparai pon. Lasonsi Socheng constituency MAC Hensing Rongphar pen tame office asai hem branch tin aphan nangkimpi ponpo puta mei along lamchak chipi tekang. Lason thakthaksi non kevangjilang arni an tame nine constituency along driver association seng pon-etpo puta nangpachinidun. Bangso amei along alohi aman pen nangchetongdun lake MAC Hensing Rongphar, EM Mongol Sing Timung, West Karbi Anglong Deputy Commissioner lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun pen mesen me-et pen mei pajut pon. Hamren pen Bikrom Tokbi report, News 18 Diphu. Party Unity Building along West Karbi Anglong Driver Association amahang kethek arni Foundation Day ba birthday pini mei chele ponbom, mei hemphu mane Central Committee, West Karbi Anglong Driver Association, Working President. Non ilitum kedamtang, non ilitum aphrang jongsi tame, ilitum hala jun mesen, jun mesen pensi, ilitum kethan ponlo, imum ponlo, lasi kenangsot, kenangsot. La pini nelitum Driver Association, pini labangso amei padodon pon lake nelitum kedamtang 2012 amahang patheklo, lapen det non nelitum bong chingki chingvai pen District Committee form nangji pen kedamtang form ponlo, lapen pini ke isi arni kemelo, lasi nelitum chehok ponlo, lasi nelitum arat tame penang an chetonglo, lapen penang an nelitum dak kachari pon, Hamren angkang along kachari pon akethe keding atum pen sitame, ilitum pen chingki ponlonglo, lapen ilitum aphan imum ponlonglo, lapensi alanglitum aphan mechoro ponlo, lapensi non ilitum kemang, non ili kemang pon abangke non West Karbi Anglong angkang adang an abangke Driver Association branch an abangke non itum ke. Pini niphai 28 Chiti achiklo 21 number Borjan constituency angkang Dillai along kedo se kachelang adim Dillai State Dispensary along nurse atum quarter along dokok aphi ta ajo apor emergency keso ke-un-e atum aphan kelang kepangkre. Lasonsi patwe ajo apor banghini ariso atum hem chevangbom ahut menmen truck agari bike aphan kepatongphit ajok inut ariso penang an areng ahusolo. Lapen alanglitum menmen truck kepatong kangphit ajok kepatong agari aphan sitame nepdun thekthedetlo pusi nangchethandun. Alanglitum banghini bor-i pen a-ik ahem an chevanglo. A-ik ahem nanglerok pen tongsekot pen methang adim se kachelang ahem do pu pen cheponphitlo. Bonta hadak lerok pen doctor lapen nurse atum kavedet ajok night chowkidar aphan arlengpi a-nurse aphan phone pa-callsi nurse aphan pachingkilo. Bonta nonke duty kadilo pusi ningje lapen ako puthot parokpi a-nurse aphan call thulo. Latane duty kalilo pusi chikoi seroi amat an keso serious ta langlesi keso abangphu aphan avi aphik pachechaklo. Aphi banghini a-nurse ta vangve ongsi a-iksi dovaisi bandage lo. Alanglitum pen kaningje ke ladak Dillai State Dispensary along ke batai batai lo lapuson lasi. Lapuson rat atum akesung keso ahut langle pulote methang adim se kachelang adim do pusitame ning kachethe athai se avelo pusi kesung kephovek atum pen ningje pon. Tebok het lo hem thekup ateng lo, bangso Dillai Dispensary along. Netum dak si chikilo, netum damlo. hadak birta enlo je, ajo kehon atum do ma ave ma pulo amat, birta longlo, nelitum ladak night chowkidar pen, oh, do, nurse atum do pulo. Amatsi to ante, amatsi nelitum damlo. Damlo hadak chetong damlo, night chowkidar aphan, amatsi call lo, amatsi na nurse aphan ne call po dei pu. Call lo. Alang nangthanlo Karbipi. Nurse ke lapu-an amen nangthanthe Karbipi. Tame bangso Karbipi aphan call lo, nelitum angno si call lo, amatsi ne kali, ne duty apor kalilo nonke, bang akhai arloso le ta Khumia pi, ne pine. Laso a duty lo nonke pulo. Hala aphan ta call lo. Hala aphan nelitum angno si call ho lata ne kalilo nonke pusi ako hala ta puthurong. Amai gahu Karbipi aphan call thulo, ne kalilo ke nonke pu jatin rong lo pi hala Khumia aphan ta ako call thulo. Hala aphan call thulo anke, hala abang aphi abang phone receive sedetlo. Anke lapu ka-oso ke, lapu-an lo ekdom pusi avi pen, avi aphi pen ekdom chinglu dunglo. Chinglu dunglo anke, chinglu sudung lake kopulo upai avelo anke, ajo lo, hadak hospital an nelitum kele ke porphai 12 la-an lombak si dopo. Anke nelitum ta, hala nurse atum aphan ta hadak quarter along masi dolo, nurse atum ta dak quarter along masi dolo. Ho akhelo pule kedo ta kalilo. Nurse along si dolo. Nurse atum ta dak quarter along masi dolo pute alangtum vang nangji. Tame vangve. Pute kopulo pusi nemethang si, nemethang si alangphan ahai dawai pen ne pen hadak a hospital along malo cham, hadak si chamlo, lahai bandage pen ne, ne ta banglo. Ne ta kethek kalipinlo, tame me pen si pu molom pen ne pu hipa lahai si banglo. Ta a-oso abang lapu-an alang chipu ke pinlo. Tame ne bor-ilo. Tame alangtum netum hadak kedo, netum, night chowkidar dolo, anke alangtum lake phovek atum banghini neli. Netum la hangjo ta nurse atum abangke inut ta nangcheklang unde. Hadak si dolo. Je doctor atum ta hadak si dopo. A quarter kedo, kethom ne phli ne ta alangtum vang tame. Kachinine det kalo vang tame. Lason pute kopulo. Emethang adim, emethang adim ajongsi lapuson itum ning kachethenei. Doctor abang ave. Doctor abang ke itum ta lapu-an ke. অহা নাই, এইটো নহয়। গমেই পোৱা নাই, মাতাই নাই কোনো। ফোন কল কৰিছে বোলে। ফোন কলটো কৰিছিলে চাগে, আহি মই মিছ কলটো পাইছোঁ মই ফোন কলৰ। মিছ কল নহয়, আপোনাৰ তাতে আপুনি নহয়, গম পাইছোঁ। মোৰ ডিউটি নাই, এনেকা ৰিপ্লাই দিছে বোলে আপুনি। ৰিপ্লাইও দিছোঁ, বাট মানে কি ইমানটো মানে মোৰ ডিউটি নহয় এতিয়াতো, বৰ্তমানতো এনেকা কৈ দিছে, এনেকা কৈছে। অ, এতিয়াতো ইমানটোতো ইমান হেৰি গম পোৱা নাই ন কথাটো। তাত যে মানে এনেকা গম পোৱা নাই মানে, গম পোৱা পৰাহে আপুনি, গম পোৱা পৰাহে আপুনিতো কৈছে, মানে মোৰ ডিউটি নহয়, এতিয়াতো এনেকা কৈছে ন। টোপনিতে এতিয়া কি কৈছোঁ, এতিয়া ময়ো ইমান ভালকে হেৰি নহয় না। ইয়াত ইমাৰ্জেঞ্চি কেছৰ আহিলে আপোনাৰবিলাক, বৰ্তমান, আহাটো আহিব লাগে, আহাটো আহিব লাগিছিলে, হ'লেও অহা নাই। ইয়াত ফেচবুকত আমাৰবিলাক ভিডিঅ' দেখিছে, আপুনিও দেখিব চাগে। হ'লেও আপোনাৰবিলাক ইয়াত অহা ফুটেজ আমাৰবিলাক পোৱা নাই। কিহৰ প্ৰব্লেম পৰা আপোনাৰবিলাক ইমান ওচৰ, তাত থকা হ'লে বি আপোনাৰবিলাক আহিব পৰা নাই, এইটো কাৰণটো আপুনি ক'ব নেকি? এতিয়া আমিতো আহোঁৱেই। এতিয়া কালি এতিয়া কেলে অহা নাই মানে ফোন কৰিছিলে, ফোন নকৰাও নহয়, মোৰো ইমান গা ভাল নাছিলে ন। এইটোৰ পৰা তাৰমানে মই ভাবা নাই আৰু ইমানটো হেৰি হ'ব বুলি। এনেইতো আহোঁৱেই, নাহা নহয় আৰু ভাবিছোঁ। West Karbi Anglong Ronghang Rongbong Rong Arak along Karbi Recho Longsing Ronghang ningkan isi kechok ajaimek kedengpon along RNCA mate Ronghang Nokhum Chingrum Amei atum pen patirpi ponsi amena recho aphan manpeng chipi nangji pu matha pen Nokhum along cherap chetodun atum pensi chepatir ponlo. Lasonsi bangso amei along kosonsi keme kechokji ma pu pen danglok rong arak kepathir nangji alam an tame chethan chimun pon longlo. Lason thakthaksi non kevangji aningkan pusitame mesen pensi rat aphan mesen chari chalon pon longji puta nangpachinidun. Lasonsi Mukrang asangtar pusitame vomut vokan sitame mesen pusi recho pen nangpachinidun. Hamren pen Bikrom Tokbi report, News 18 Diphu. Anpar ke ako puja nanglo, anpar ke ladak aserial aserial niji thanlo. news kelang mate so alam pun mereka kami kato. Lasi pini dak neli recho anapor ko men laso kangvai pen. Amatsi pini ke neli recho dak rong rak rong bat neli kan si pen. Lasi laso arni lapen itum dak Ronghang Nokhum atum pen danglok, lapen dak itum kadokave dak don rap pen danglok dak pini chetong. Lasi laso pini neli dak recho kebat anapor ko men nangvaidet pen aphi neli dak recho pini dak rong rak mai kekhi lo, dak pini ningkan si pleng lo, lasi laso mai kekhi ningkan si pleng. Lasi dak non pen dak chethan lo, lasi itum dak recho kebatdet pen neli keklem pon angthun ba thang akesung ave, akeboi ave, asiksak ave, ningdak ave. Lapen pulo kedamtang an ta ason, kathasi ipan nemui ta mephun me-et, thang dak ako rong rak nangbat kok pen, dak itum khirap pen, recho bangphli Dili Borpator Borsomi pen danglok, itum dak rong rak ta itum dak kithi keso. Lapen ason kasiksak ave, neli non rong rak nangbat kok pen ta. Lasi pini laso ningkan si kechok, neli dak Hemphu asangtar lo, Mukrang avur. Hemphu lo, Mukrang avur si dak langpon, lasi asangtar anam nang kethan ateng beke neli pare phat. Lasi non kedamtang aningkan ason, lasi non song thaksi non kevangji aningkan abang ta. Bang anam harun poro mesenji recho. Lasi lake anam riding si dolo, lake panemui abang ke, seta amur akan ateng ke mesen, kan lo.